Apwoyo tutwal luditowa muyelle matek me weko mon man ma pire tek pi Acholi ki lwak ducu. Nyera lanyera Nyera lanyero Grace Pamela aa ki Omoro ki kunu an bene amine calo latela ento agaba mogo pud ogaba angeyo ni bitonge lok aci adek me acel. An atiyo ki dula pi jami kom gamente pi mwaka malac. Ka in imito ni icub peko ma tye ka diyo dano, myero inen ka ma lwit peko enoni tye ki tye a ki iye. Wawinyo gire ni pekowa ocakke wa i kare pa British, ento gin ma dong omedo peko obedo lweny me rii mwaka pyeraryo kany. Nongo pire tek ni kikati ki cik me culo culo mugo pi jami muballe kany. Dyang keken aye pe orweny, anyimwa orweny, lonyowa orweny. Eni nongo cik aye romo konyowa kwede. Dul me roco paco myero ocwal dwan eni bot gamente. Me aryo, en aye ni kubbe ki gangi kwan ma malo. An atye calo lami ngec ki tam i rwom ma malo i University me Sacred Heart. Man university ma Gulu Archdiocese oyabo me konyo bene me roco paco. Neno pa university tye man tye me roco paco. Dong pire tek ni university tye ki kwec ki ripot bene dok gin tye ki kero me timo kwec. Tye jami mogo ma tye ka timme, dano tye ka to i dyewor, ngo ma tye ka kelone. Pire tek ni watubbe ki university timo kwec peko ma tye i Acholi kany man konyowa wek wakati ki diro ma romo cobo Wapwoyo, pekowa. wapwoyo, wapwoyo tyek.